Aleluya, Señor. Vamos a alabar, hermanos. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. Kay instante, hermanos, waqastinpas. Ari manam facilchu Dios serviy. Runa tanto waqachkan. Huk nacionkunapi runa kay momento waqachkan. Waqastinpas llakistinpas Dios Taytanchiktaya servikusunchik. ¿Cuántos dicen amén? Taytanchikman alabaykusun. Waqastin, Aleluya. Vamos, hermanos pastores, pasando dificultades, seguimos delante predicando la palabra. Aleluya, Santo Jesús. Sí, Señor. Estaremos. en este mundo. Aborrece la desprecia. Aborrece la desprecia. Que te falta que te falta tu presencia, tu presencia. Que te falta Aleluya, Santo. Aleluya. Aleluya, papá. Santo Dios mío. Papá, ya Dios. Santo Dios mío. Santo Dios mío, papá. Por favor, aquí. Sí, Señor Dios mío, papá. Sí, Señor. Aleluya, ruwarachkanki. Señornillay, kusisqallawan kay mundolla. Cumplimos pusankupi, paraynakuspa waranki. Cumplimos pusankupi, paraynakuspa waranki. Diosmi predicalachkan, paymi anunciarachkan. Diosmi predicalachkan, paymi anunciarachkan. Santo, Diospa palabranqa, Diospa mensajellanqa, Diospa palabranqa, Diospa mensajellanqa, mana tukuyanqa, mana chinkayanqa, mana tukuyanqa, mana chinkayanqa. Imayna punchaw pasasqa, imayna hora chakisqa, imayna hermano. Diospa palabranqa, Diospa mensajellanqa, Diospa palabranqa, Diospa mensajellanqa, mana tukuyanqa, mana chinkayanqa. Jesucristo. Imayna punchaw pasasqa, imayna hora chakisqa, imayna punchaw pasasqa, imayna hora chakisqa, chayna sawarihamusqa, Diosqa chayna sawarihamusqa, Diosqa Diosqa. Imayna punchaw pasasqa, imayna hora chakisqa, Gloria, gloria. Chayna sawarihamusqa, Diosqa chayna sawarihamusqa, Dios mío. Aleluya, papá. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Kay temprano kayllapi, papá, alabaykamuyki. Aleluya, papá. Gracias, Señor Dios mío. Salvasqaykimta, Gratisqaykimta, salvasqaykimta, gratisqaykimta, vidaykipachami, yuyaykipacha, vidaykipachami, yuyaykipacha. Sí, Señor. Gratisqaykimta, salvasqaykimta, gratisqaykimta, salvasqaykimta, vidaykipachami, yuyaykipacha, yuyaykipacha, yuyaykipacha. Tutapas punchaw, hina kuyawachkanki, tutapas punchaw, waqaychallawachkanki, llakinaykipi kani, Dios. suyaykipim. Chaskimullani Señor mío, Tayta grande. Tutapas punchaw, hina kuyawachkanki, tutapas punchaw, waqaychallawachkanki, makillaykipim kanki, kasullaykipim kanki, makillaykipim kanki, kasullaykipim. Kuyakuq Tayta, salvakuq Diosnillay, kuyakuq Tayta, salvakuq Diosnillay, makillaykipim kanki, kasullaykipim, makillaykipim kanki, kasullaykipim. Santo Señor. Aleluya, Santo. Gloria a Dios. Aleluya, gracias. Hay que orar, hermanos, gloria al Señor. Kuyakuq Taytay, kuyakuq Diosllay, kuyakuq Taytay, kuyakuq Diosllay, kunanmi Taytallay asuykamun, kunanmi Diosnillay asuykamun. Kuyakuq Taytay, kuyakuq Diosllay, kuyakuq Taytay, kuyakuq Diosllay, kunanmi Buenos días, Taytallay hermanos, buenos días. Saludando pues a todos los hermanos presentes en esta transmisión desde la fiesta espiritual aquí en Cayán Uchcus. Bendiciones. Aleluya, Santo. Bendiciones, hermana Yesenia de la Cruz, para Vilma Fernández Acevedo, bendiciones. Aleluya. Heme aquí, Señor. Padre, aquí estoy, Señor, Padre Todopoderoso, Señor. Bendito amado Dios Todopoderoso, Señor, aleluya. Gracias, Padre, gracias, Señor, aleluya. También saludamos allá por Lima para el hermano Cristian Condori, Cristian Huarcaya Condori. También para Alfredo Condori. Bendiciones, saludos para toda la familia Condori. Gracias, bendito amado Dios poderoso, Padre Santo, misericordioso Señor. Amado Santo, poderoso. Buenos días, bendiciones, hermano Wilder Anthony de la Cruz Escobar. Santo, tus hijos, tus siervos, tus siervas, tus hijas, Señor. Saludos allá por Pisco, Samuel Zunca, bendiciones, hermano. En tu delante te está clamando, Señor, Padre Todopoderoso, Padre. Saludos allá por Huancayo, Amado Dios hermano mío, Wilder gloria a Dios, Anthony. Aleluya, Padre poderoso, Señor. Amado Santo, misericordioso, Señor. Bendito Nazareno, Dios mío, gloria a Dios, aleluya, Padre amado, Señor. Gracias, papito Dios mío, papá. Gracias, bendito amado Dios mío, gloria a Dios, aleluya, Señor. Está Padre Santo, que temprano, Señor. Bendito amado Dios mío, gloria a Dios, aleluya, papá. Buenos días, buenos días, hermano Ángel Enríquez Gencho, bendiciones. Tu presencia, Señor. Cuántos tus hijos te están clamando, bendito Dios mío, gloria a Dios, aleluya, Padre. Oh, amado Santo, misericordioso Señor. Así comenzamos esta mañana con las hermosas alabanzas con el pastor Pedro Crespín desde Pucallpampa, Yauli. Esta fiesta del Señor aquí en Cayán, Uchcus. Amado Dios mío, gloria a Dios, aleluya, papá. Bendito Nazareno, Dios mío, gloria a Dios, aleluya, papá. Gracias, Padre amado, gracias Todopoderoso, papá. En este lugar, Uchcos, Padre Santo, papá. En este festival, Padre Santo, último día domingo, Padre Santo, Dios mío, papá. Haz como tú quieras en este lugar, Señor, hoy día, Padre Santo. Haz como tú quieras, bendito Dios mío, gloria a Dios, aleluya. Gracias, Padre poderoso, papá. Padre poderoso, Señor Dios de la gloria, Padre Santo, Dios mío, papá. Amado Dios Santo, misericordioso, Señor, aleluya. Cuán grande, maravilloso son tus obras, Señor. Cuán grande, maravilloso son tus obras, bendito, amado Dios mío, poderoso Jesús, aleluya. Gracias, amado Santo, poderoso papá. ¿Cuántos tus hijos, papá? ¿Cuántos tus siervos están, Padre Santo? Saludamos a los hermanos que nos ven de diferentes lugares. Muchas bendiciones desde Yauli, Huancavelica, a todas las regiones, para todos los hermanos allá por fuera del país. Ayúdanos, Señor. Hospitalizados. Pero ayúdanos, Señor. Señor, bendito Dios mío, gloria a Dios, aleluya. Asimismo, ayúdanos, papá, con Palomino, Palomino, Padre, papá. Todos están hospitalizados, Padre amado, Dios todopoderoso, Señor. Oh, amado Santo, Señor. Cuántos jóvenes, cuántos hijos. Jesús, Bendito amado Dios mío, poderoso Señor, aleluya. Porque mi Padre Santo, vivo por mi Padre Santo, porque mi canto será de operación, porque mi canto será de recuperación. Pero ayúdanos, Padre, con esto de los míticos. Gloria a Dios, aleluya, Padre amado, todopoderoso Señor. Amado Santo, misericordioso, gloria a Dios, aleluya. Gracias, poderoso Padre Santo, Dios mío, papá. Amado Santo, misericordioso, gloria al Señor, aleluya, papá, gracias. Gracias, Jesús bendito, amado Dios, poderoso Señor, aleluya. En el nombre del Señor, aleluya, Padre Santo. Gracias, papá. Padre Santo, Dios mío, papá. Voy a estar acá, papá. Nuestro Padre Santo, bendice, papá, salud, bendice, Padre, cada uno de los Padre Santo, Dios mío. Gloria a Dios, aleluya, papá. Gracias, Padre amado, gracias, Todopoderoso Señor. Padre Todopoderoso, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Cacho Taytay. Gracias, Cacho Papá. Amado Dios mío, poderoso Jesús. Gloria a Dios, aleluya. En el nombre de Jesús. En el nombre del Señor Jesús. En el nombre de Jesús, Padre Santo. Aleluya. En el nombre del Señor Jesús. Amén. Glorificamos a nuestro divino hermano. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria al Señor, amados hermanos. Cada uno de ustedes, hermanos pastores ministros, y todos los congregantes, muy buenos días. Gloria a Dios, amados hermanos, cada hermanos pastores, gloria al Señor. Gracias a Dios. Chaynaqa, taytanchikman kachun gracias. Kunanñataq huk punto tukawanchik, hermanos, punto importante. Amén. Chiriruwanchikchu? Yarqaruwanchikñachu? Ñuqanchik riki kusikuywansi, hermanos, amén ninanchik. Gloria a Dios. Ñuqanchik kachkanchik kay wañuchikuq hina, o mana munaq hina, llakisqa hina, hukmanyasqa hina. Gracias a Dios. Taytanchikman kachun gracias. Kunanñataq kasunchik, kunanñataq kay temprano desayuno tomaykurusunchik. Espiritualmente desayuno tomaykurusun Diosninchik palabranta. Amén. Gracias a Dios. Kaypim kasunchik pastorninchik Juan Cabrajalwan kasun. Amén. Aleluya. Kusisqachu? Aleluya. Amén. Ñachu platuyki cucharayki ñachu mikunanchikpaq listoña kachkan? Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Maynintaq mikusunchik? Maynintam? Ah, linrinchikta. Gracias a Dios. Kachkanraq tiempota quwachkanchikraq Taytanchik Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Tiempota quwachkanchikraq. Cuando Señorninchik Jesucristo palabranta ña blancoyarachinqaña manaña kanqañachu Diosninchik palabran. Palabran apakachaqpas chinkarunqaña, pusakunqaña. Hinaptin hanayta urayta waklawta kaylawta qawasun, hermanos. Pero kunan kachkan hora tiempo Diosninchik palabran yachaykuy, uyariykuy, entendiykuy. Hermanos, kachkanraq wachkanchikra tiempota. Hinaptinqa, gracias a Dios, uyariykusunya, yachaykusunya, maypi chaypi kaptinpas Diosninchik palabran uyarikuq pasakusunchik. Ñuqaykupas karullay karumanta hamuchkanikpaqaya, yanapanakuykunanchikpaq, kallpanchanakuykunanchikpaq, estimados hermanos, gracias a Dios. Arí, horanchikmi kachkan, de repente horapaschanchikña, gloria a Dios, 8:30 tukusunchik, gracias a Dios, mana horaq suyawanchikchu. Taytanchikman kachun gracias, espiritualmente ya, riki, kunan Diosninchik palabranta yachaykusunchik, hermanos. Pastorninchik Juan Gabriel kasun kay temprano, gracias a Dios. Pastor Juan. Amén, hermanos. Hermanos pastores, hermanos ministros, obreros, pueblo en general, muy buenos días, hermanos míos. Buenos días, pastor. Buenos días. Buenos días, pastor panikuna. Dios taytaman kachun gracias. Arí kay temprano achkaykunchik. Suma suma Diosninchikpa unanchasqan punchawpi, amados hermanos. Y amados hermanos, verdad, kay momento ñuqanchik hermanos de diferente lugarmanta chayaykamunchik iskay kimsallapas. Arí kaynama hermanos, kay tiempokunapi llumpay chiriyay llaqtaman chayarun. Arí hermanos, qayna 12pi kachkaraniku hermanos Mejorada llaqtapi. Y chaypi hermanoykuna solamente tarikuniku hermanos iskay kimsalla congregacionwan y pastorkunapas kimsatawan, pero kaypiqa achkam kachkanchik. Amados hermanos, Diosman kachun gracias. Arí, último tiempokunapiñam kachkanchik hermanos. Y chay kawsan hermanos, llaqta hukmanyayta qallaykun. Arí hermanos, Diosman kachun gracias. Y kay temprano, hermanos, ñuqanchik Diosninchikpa palabranta qawaykusunchik, hermanos míos. Amén, hermanos. Y chaynaqa, hermanoykuna, Diosninchikpa palabranta qawaykusunchik, hermanos. Astawanqa invitamos a hermanos, Diosninchikpa palabranta. Génesis. Libro Génesis, qallariy libro. A ver, hermanos, qawaykusunchik Génesis capítulos 6. Génesis capítulo 6, versos 5. Dice la bendita palabra, hermanos míos. Hermanos, reverencia. Aleluya. Así dice la bendita palabra, hermanos, al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Y vio Jehová a la maldad de los hombres. Era mucha en la tierra, y que todo designó de los pensamientos del corazón de ellos eran de continuo solamente el mal. Amados hermanos, vamos a orar. Padre Celestial. Kay pacha hanaq pacha unancha Dios Taytallayku, hamuy kachun, gracias. Qampuni Taytay astawanqa kay momento palabraykita Taytay yachaykachiwankiku. Kay palabrayki Taytay astawanqa ñuqaykupaq pan espiritual. Ari Taytay ñuqayku kay momento palabraykitam Taytay ñuqayku tarde temprano. Ari Taytay kay palabraqa Taytay cada noche rikiman chayamunqa sunqunman Taytay como leche miel y chaynataq Taytay sunquyku ukumanña Taytay palabraykita yaykachinqa. Gracias qanman kachun papá, gracias qanman kachun Señor de los señores. Taytay kay temprano churillaykikuna de frente chaykamuchkan Taytay, pero qamya Taytay entendechiwayku, yuyaymanarichiwayku palabraykita Padre. Ari qanman kachun gracias. Gracias Padre Santo. Gracias Papito lindo, Dios mío, gracias. Oh Dios mío santo. Amén y amén. Amén, amados hermanos, kay temprano churanchik chaymanta, hermanos, rebelión del hombre. Imanta churanchikman chaynampata, rebelión del hombre. Ari, amados hermanos, kay tiempopi llumpay sasachakuy tiempoman chayarunchik. Ari, hermanoykuna, kay tiempopim llumpay runa masinchikkuna rebelde tarikun. Ari, hermanos, kay Venezuela llaqtapi imata pasaron. Ahí por rebelión, tal vez hermanos runakuna kachkara llumpay idolatra, tal vez hermanoykuna chay punchaw, chay terremoto pasanan punchaw, tal vez chay runakuna chay Juan nisqanta purichikuchkaraku, kusikuywan, totalmente chayta adorachkaraku. Entonces chay causa hermanos chay llumpay terremotota advierten waqaypi chay venezolanokuna. Pero mana chaywanpas wakinqa rebelde, wakinqa hermanoykuna terco runakuna. Y chaynam hermanoykuna kaypi palabra rimapayanchik kay temprano, rebelión del hombre. Amados hermanos, ñawpaq tiempopi, ¿verdad? Kay ñawpaq tiempopi hermanoykuna imaynam kay llapa runakuna kanman kara revelakuyta qallaykunman kara Dios Taytamanta, unanchaqninmanta. Mana hermanos aswanqa conforme palabranman hinachu kawsanman kara, chaychika hermanos Señor preparachinman kara chay arcata hermanos. Chay arcapi llapa runata castigananpaq. Chay llapa runa chaypi permanecenanpaq, perecenanpaq. Pero hermanoykuna, chaymi hermanos chay tiempo llumpay perdición kanman kara runakuna manayá unanchaqninta yupaychanmanchu kara hermano. Y chaynam hermanoykuna realmente pasanman kara chay tiempopi. Chaymi nichkan hermanoykuna, ñawpaq tiempotas hermanos Dios Tayta tukunman kara yakuwan. Hermanos, yakuwan arcaman chay pusaq familiata yaykuykachispansi astawanqa hermanoykuna allpa pachata tukunman kara yakuwan. Pero kunanqa hermanos kachkan imawanmi tukun hermanos. Kunanqa hermanoykuna tukunqa llapa rebelde runataqa tukunqa ninawanmi hermanos. Infernomanmi rinqa llapa rebelde runa, llapa mana kasukuq runa. Ari hermanoykuna, maychika runataq hermanos Dios Taytaman iñin, pero manam sirvinchu. Arí revelakurunkum Dios Taytamanta. Arí hermanoykuna, en años 68, 69 chay watakunapim hermanos míos kachkara llaqta llumpay kuyakuywan Diosta serviraniku hermanoykuna. Arí chay watakunapim kara llumpa llumpay Dios Tayta manchakuy Dios Tayta veramente Dios Taytata qatiraniku llumpay manchakuywan. Pero kay tiempoqa manañam runa manchakunchu, astawanqa Dios Taytapa contrantam ruwan, Dios Taytamantam rebelakurunku, Dios Taytamantam ayqirunku hinaspankum mundopi muyuykuchkanku. Hermanos, kay tiempo llumpa llumpay tiempo peligrosopim tarikunchik, hermanos. Arí, ñawpaq tiempo chay kuyakuyqa mana kanñachu. Arí, hermanoykuna, ñawpaq tiempotaqa kayna fiestamanpas rina kaq chakiwanmi, hermanos. Arí, hermanos, ñuqa kani kay Chimpala Pukapampamanta hermanoykuna. Pero kaymantam riq kaniku hasta Paucarakama, Wapaqchu nisqankunaman hasta Huancapiti nisqanman chakiwan. Aleluya. Pallqapampa nisqanman chakiwan. En años 83 chay tiempo pastoreachkarani hinaspa hermanoykuna congregacionwan chakiwan, hermanos. Cuando Santa Cena tukuramuq, hermano, Patuqucha nisqanpi, Añankusi hawanpiña riki, wati tukuramuq las 8 de la noche. Y chay horam pasamuna kaq chakiwan, hermano. Achikamuq kaniku la 1 de la mañana chayamuq kaniku wasiman, hermanoykuna. Amén, hermanos. Y mana kunanqa chaynañachu, hermanoykuna, kunanqa qillakurunmi llaqta Dios Tayta serviyninta. Qillakuruspanmi kay tiempoqa solamente carrollatañam suyachkan, carrollatañam maskachkan, hermanoykuna. De repente carrowanpas mayman hamunñachu, hermanoykuna. Kaymanta hasta ñuqaykupaq mayman, hermanos, ni chullapas kayman hamunchu, de repente chay carropa risqanman pasanku. Pero hermanoykuna, arí chaynama runa llumpay llumpay qillakuyman kay tiempo chayarun, hermanos. Arí, hermanoykuna, chay cuando chay ñawpaq tiempopi chaymi yuyarini, hermanoykuna, maypitaq chay Santa Rosa llaqtapi 90 bautizantes. Cuando ñuqa bautizakamurani año 68pi, hermanoykuna, hinaptinmi bautizakamurani 90 bautizantes totalmente yuraqchallaña. Waknaypa bautizakuq runamanta solamente kaypi qawani Castillapatapi hermanonchik Leoncio, hermano pastor Abrahampa abuelo. El único payllataña qawani chaypi bautizakamuq masi hermanoykuna sayachkan. Pero resto maypi hermanoykuna, y chayna watan watan bautizakuq, watan watan Dios Tayta chaskikuq runa maypi, hermanos. Arí kay tiempo llumpa llumpay llumpa llumpaytam runa hermanoykuna perderun. Llumpa llumpaytam runa hermanoykuna kay tiempo manaña kanchu Dios Taytapa palabran kuyaq. Arí hermanoykuna, ñuqanchik kaypi Diosninchikta servikunchik. Ñuqanchik hermanos kaypi tiyaqkuna Dios Taytanchikta qatikuchkanchik. Arí rimachkanchik palabranta. Arí palabranta rimarichkanchik, hermanos. Pero hermanoykuna, kaymanta paqarin mincha punchaw, kaymanta huk watankunamanta maypiya, imayniya. Pero ñuqa hermanoykuna desde iñisqay punchawmantam kuyasqay hermanoykuna sayallachkani kayqa Diosninchikpa qayllanpi. Kayqa hasta kunan punchawkama llaqta masiymi qawan, hermanoy pastormi, kay pastorniy kaypi kachkan. Paymi qawawan, hermanos. Arí, hermanonchikkuna qayna punchaw uyarichkanchik palabranta. Politicakunapas llumpaytam iquyarachin llaqtata. Kay politicam iquyachin, hermanoykuna, llumpayta llaqtata. Arí, hermanoykuna, arí, manam ñuqa cuando iñirani tan joven, kayqa machuyaniña kanpas, hermanos. Solamente kaypi hermanonchik anciano José Taypi, paykuna kachkan mas punta. Amados hermanos, arí, Dios Taytamanta manam ñuqanchik revelakuchwanchu. Manam ayqichwanchu, manam huk lawman pasakuchwanchu, porque ñuqa hermano desde iñisqay punchawmantam kay punchawkama Diosninchikta qatikuni. Mana ichuqmanpas alliqmanpas, palabra nin chaynata. Mana ichuqmanpas ni alliqmanpas turbakuspam kunan punchawkama Diosninchikta qatikuni, kuyasqa panikuna. Amén, hermanos. Y chaynaya qatikusun. Chaynaya siervokuna, joven kaq predicadorkuna, joven kaq siervokuna, chaynaya qatisunchik Dios Taytata. Kaypi kachkan ahijado uchuychalla marqarisqay pastor Abraham. pastor de Castillapata. Aleluya. Chaymi qaynanira chay pastor qammi riki uñachallata marqariwasqanki. Qamtaqmi riki bautizawasqankipas. Qamtaqmi riki casarachiwasqankipas. Gloria a Dios, bendito sea kay pastorpaq mañakusunchik, hermanos. Realmente, pastor tan joven, realmente siguinki papá hasta último. Mana ni allaqmanpas, ichuqmanpas turbakuspayki, hermano mío. Chaymi nichkan palabra nin kaypi niwanchik Génesis, hermanos, 6, 5 al 6 nin, qalaymi designarunku mana allin caminoman. Qalaymi pasakunku mana allin caminoman. Qalaymi turbakurunku, qalaymi rebelakurunku Dios Taytamanta. Ari kay rebelakusqan hawachik, hermano, Dios Tayta aún yakuwan castiganman kara runata. Pero hermanos, kay tiempoqa manaña yakuwanchu, astawanqa ninawanña, hermanoykuna. A mi hermanos, ay hermanos, chaymi hermanoykuna, Diosninchikpa palabra niwanchik, hermanos. Dios Taytaqa unanchanman karqa runataqa rectotas, perfectotas, manas hermanoykuna revelakunanpaqchu, manas astawanqa Dios runataqa servinman kara alabananpaq, Dios Tayta alabananpaq, Dios Tayta servinanpaq, Dios Tayta adorananpaqsi, Dios Taytaqa unanchanman kara runataqa. Chaysi Dios Tayta pisakusqa runa unanchasqanwan imapaqraq runata ruwarani, imapaqraq unancharani ñuqamanta ayqinanpaq, ñuqamanta revelakunanpaq, ñuqamanta contraypi hatarimunanpaq. Ari hermanoykuna, llumpa llumpay perversión, perversionmanmi, perdicionmanmi runa chayan kay tiempo. Ari hermano, llumpa llumpay mana allinpim purin runa hermanoykuna kay tiempo. Ari hermanos, Diosninchikpa palabrantam dejarinku. Diosninchikpa palabrantam mana valorankuchu, hermanos. Ari hermanoykuna, llumpaytam Dios Taytata waqachinku. Pero hermanoykuna, akllasqan churinkunaqa permanecichkanman iskay kimsallapas. Ari mamanchikpa wiksanmanta pacham akllasqa karanchik. Chaynachu icha manachu, panikuna? Mamanchikpa wiksanmanta pachas hermanos kasqanchik akllasqa. Chaymi ñuqa nini, mani taytay, verdaderamente ñuqa mamaypa wiksanmanta pachachik karani akllasqa. Chaychik kunan punchawkama taytay qamta serviki. Aún hamunmi lucha, hamunmi prueba, hamunmi dificultades, hamunmi enfermedades, hamunmi hermano hospitalizaciones, hamunmi tukuy imaymana clase ñuqaman hermano. Pero sigo adelante, amados hermanos. Manam hukmanyaranichu. Ari esposay watantin watantin quejuyara. Cuando pastormanta lluqsiykuptiy, watantin watantin chakanawan guantuwan apasqa kay fiestakunamanpa riq kara. Pero hermanoykuna, chaywanpas manam ñuqa Dios Taytata dejaranichu, hermanos. Dios Taytata astawanmi, hermanoykuna, wawaykuna kachkan kunan momento 7, kimsa warmi tawa qhari. Paykunata, hermanoykuna, aun chay wawachaykunawanmi imaynanpapas Dios Taytata servirani. Chay wawaykunapas, hermanos, kunankama manam paykuna aún hukmanyarincha, tal vez familiayuq kaspan, tal vez hermanoykuna cuando familianku kanña, hatunña de repente estudiokunapiña, hinaptincha hukmanyarinkupas, pero siguen adelante, amados hermanos. Y chaynam wawanchikkunatapas siempre ñuqanchik Dios Taytaman pusananchik, Dios Taytaman apananchik. Kay tiempo manaña kanchu, hermanoykuna, wawakunapas casa de oracionpi solamente machullaña, yuyayniyuqllañam servichkanchik, hermanos. Ari kayna fiestakunapi wawakunapas manaña kanchu, hermanoykuna, huñunakuypi solamente machullaña hinaptinqa, pero puntaq tiempotaqa wawakunapas cantidad hamuptinmi profesorkunapas achkata yachaykachiq palabranta. Pero kunanqa ima tiempomanña chayarunchik, manaña kanchu jovenninchikkuna, manaña kanchu qalaynachu servinchik, tal vez chiki hermanoykuna pastorkunallaña, umakunallaña serviniku Dios Taytata. Hinaptinqa imaynataq kan qipamuq? Qipamuq ima chaymi nini hermanoykuna cuando ñuqayku Pucapampa llaqtapi chay año 86, 87 chay watapim kachkara lleno celebracionpi. Chaymi niraniku 90% Pucapampapiqa cristiano. Y ahora 20% tal vez chaynallaña hermanoykuna. Ari chaywan llumpayta llakikuni, llumpaytam verdaderamente ñuqa wawqi paninchikkuna hukmanyaruspan kutikunku. revelakuyta qallaykunku. Kay palabra nisqanman hina, arí, hermanoykuna, tal vez paykuna rikuriramunkuña imayna runakunallapas Diospa contranpiña rikuriramunku, hermanos. Pero chaymi niwachkanchik, hermanos, astawanqa kay tiempokunapiqa peligro tiempopim tarikunchik. Imaynam kay Venezuela llaqtata verdaderamente castigaron y chaynas hamunqa cada llaqtaman, arí, Perú nacionpaqpas ña anunciasqaña kachkan, Panamá nacionpaqpas, Chilepaqpas, Boliviapaqpas, qalay nacionpaqmi kachkan ña, rimachkanña, anuncio kachkanña, pero kaywanpas runaqa manamá, hermanoykuna, arrepentikuyta atinchu. Amados hermanos, arí, niwanchik palabra chaynam pata, hermanos, y qalaykusunta, hermanos, Jeremías 3:20. Imanintaq chaypi, hermanos? Jeremías 3:20 nin, hermanos, palabra Diosninchikpa. A ver, qalaykusunchik, hermanos míos. Chaypi nichkan, hermanos, Diosninchikpa palabran, Jeremías 3:20 ta qawasunchik, hermanos. Dice la bendita palabra. 3:20. Aleluya. Aleluya. Pero como la esposa infiel abandona a su compañero, así prevaricasteis contra mí, oh casa de Israel, dice Jehová. Aleluya. Aleluya. Entonces, hermanos, niwanchik kaypi palabra. Como esposa infiel. Verdaderamente, hermanos, ñuqanchik wakinninchikqa kachkanchik esposantinmi. Arí, hermanoykuna, kaypi palabra nin, como esposa infiel abandona a su compañero. Y así, y bueno, llaqta hermanoykuna, Dios Taytanchikta tal vez, Dios Taytanchikmanta rebelakurunku, Dios Taytanchikmanta ayqikunku, imaynam chay huk warmi, casada warmi, esposonta, imananmi esposonta? Dejaron esposanmanta, esposonta, huk rimaypi nin esposontam, esposontam riki, ajá, abandonaron, esposantam riki traicionaron. Tal vez hermanoykuna, chay warmi hinas ñuqanchik llaqta Dios Taytamanta rebelakurunchik, hermanoykuna. Dios Taytamanta kutirispaqa, Dios Taytamanta hukmayaspaqa, tal vez hermanoykuna, chay esposa infiel qusanta traicionaron, qusanta tal vez engañaron, chayna hina ñuqanchik, Señorninchik, Dios Taytanchikta, hermanos, ñuqanchik paymanta ayqikunchik, paymanta rebelakurunchik, payta traicionarunchik. Pero mana ñuqanchik kaypi llaqtaqa, sino chaynam llapa runa traicionaron, chaynam llapa runa rebelakurun Dios Taytamanta, imaynam chay esposa infiel de repente esposonmanta rakikurun, esposonta desabandonaron, esposonta dejaron, hinaspa huk qhariwanchu ripukun, huk qharitachu kuyaron, chaynas llaqta Diosninchikta manaña llaqta yuyarinñachu, hermanoykuna, astawanqa rebelakurun, ayqikun, hermanoykuna. Amén, hermanos. Y chaymi niwachkanchik kay palabra, rebelión del hombre, porque hermano, rebelakurunmi, ayqikunmi, chinkakunmi, tal vez, hermanos, mundoman ripukun, tal vez, hermanos, mundopiña muyurikuchkan Dios Taytata chaskikurun, tal vez, hermanos, kuyayllapaq danzasparaq, tal vez, hermanoykuna, predicanpas, o tal vez runa qhari kaspa, warmi kaspapas, hermanoykuna, Diosninchikpa palabranta apachkaspan, Diosninchikpa palabranpi permanechkaspan, Taytamanta rebelakurun, hinaspaqa, hermanoykuna, kay warmi qusan wasanchachkaq hina. Kay warmi qusanmanta ayqikuspan huk qhariwan perdikuchkaq hinam aún llaqta, Israel llaqta, chayta nichkan kay Jeremías profeta Israel llaqtaman. Imaynam kay iskay siki warmi hina, tal vez, hermanoykuna, hukninwan perdikuchkan, huktaqa servichkanta, y chayna hinas llaqta ñuqanchik iglesia kanchik, kuyasqa hermanoykuna. Amén, hermanos. Hukninwan, hukninwan perdikuq warmi hina. Entonces, hermanoykuna, ñuqanchik, hermanos, solamente esposonchik Jesucristo, ñuqanchik solamente payllawansi permanecesun hasta Señorninchik kay pachamanta apakuwananchik punchawkama. Amén, hermanos. Hasta Señorninchik kay pampamanta hanay iglesianta pusakuwananchikkama ñuqanchik permanecinanchik solamente Cristopi. Manaña nichumanpas allinmanpas turbakuspa. Pero kay tiempoqa llumpaymi hermanokuna, runa masinchikkuna por resentimiento pasakunku huklaman, por resentimiento iglesiatapas formayta qallaykunku, pero hermanoykuna, mana chaynachu hermanoykuna. Arí ñuqapas hermano nacerqaniqa asambleapim. Ñawpaq tiempota manam karachu pentecostal. Asambleam kara Paucara llaqtapi. Arí ñuqa trabajachkarani municipio transportispim llamkarani 17 años niymanta, pichqa wata llamkachkarani hermanoykuna chaypi. Arí chaypim rebelde runata, totalmente tomakuq runata, totalmente tomakuq rebelde joventam tariwara Dios Tayta, hermanoykuna ñuqapas evangeliopa contranpi kachkaqtam, totalmente evangeliota arí uñachalla chukllachallapi Pucapampa llaqtaman chayarachimura hermanonchik ñawpaq kaq pastor Félix Raimundo. Hinaptinmi hermanoykuna chaypi hawamanta hermanoykuna alamay qaqaqay teoruni hermanoykuna punkuchanta imaynaya paskakamurakupas hermanos. Ah, chayna rebelden karani, chay chayna totalmente rebelde runam karani hermanoykuna ñuqapas joven kaspay. Ari hermanoykuna, cuando familiaykuna, mamitaykuna, mamitay kara viuda, pero paykuna karaku rebelde, evangeliopa contran, evangelio rikuriruptin hermanos kañaykunankupaq, evangelio rikuriruptin harkunankupaq. Hinaptinmi hermanos, llumpay, llumpay católico, llumpay, llumpay tomakuq, llumpay, llumpay burachakuq runam kara familiayku hermanos. Chaymi cuando ñuqa iñiramurani Paucara llaqtapi hinaptinmi hermanoykuna qarquruwara mamitay wasinmanta recién casadollata hermanoykuna. Amén, hermanos. Hinaptinmi ripukurani hermanoykuna wasiy kara hana hana hanachapqaraña wasiy chayman ripukuni hermanoykuna ripukuniku. Pero hermano, cuando chay evangeliota chaskikaramuni chay Paucara llaqtapi hinaspaymi hermanoykuna chay trabajoypim kara llumpay corrupción, llumpay borrachería, llumpay perdicionmi kara hermanoykuna. Ari hermanoykuna, manam allin vidapichu chay trabajopi karani compañeroykunawan. Ari compañeroykuna, siempre hermanoykuna sabadopiqa ya servizamanña, trabajomanña, wak Acobambapi, tukuy wak marcaspi, tukuy kay caja chaykunapi borracho. Hasta hermanonchik Juan Azul sábado chaypi llamkarani kuska y paywan hukllatam tomarusqaniku warmi total sin kay hermanoykuna pantarusqaniku puñusqaykuta huklaman rirusqaniku hermanoykuna. Chaynamantam qayaykura Dios Taytanchik. Totalmente Pedromanta manam creeranichu ñuqa palabranpi. Ari esposaymi kara ñuqamanta punta. Ay, cuando ñuqayku casarakuni catolicopi curapira casarakuruni, payqa kara cristianana. Hinaptinchu ñuqa hermanoykuna chay almata perderuni achkata, suegroyta, suegrayta, iñikusqakunata, qalayta valoraruni hermanoykuna. Catolicopi casarakuni, tomakuywan borracheriawan, ay qayna punchawlla nichkara, hayk'ataq casarakunman kara, bueno, niwachkaranchik hermanos, punta casamientoqa mana kayna qipa kunan casamiento hinachu kara. Puntataqa casamientoqa kara llumpay pobrezaman manam kay kunan tiempo, kunan nin hermanoykuna palpa millonario ninkuña kay tiempoqa. Amén, hermanos. Mana chaynachu puntata casamiento kara. Puntataqa kara tinyachawan tin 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 wanunaykunaman tinyachawan takispanku casamiento chaynapi totalmente borracho sinka totalmente suegrollayta suegrollayku tomarachiniku evangeliota y chay almamanta imaynay karanipas hermanoykuna chay rebelde tiempoypi chay punta vidaypi hermanoykuna católico vidaypi hermanos. Ari chaymantam hermanoykuna esposayqa llumpayta waqaspan Bibliata qawachiwaq imaynaykunata nada no me importaba hermano, ni interesakuchkani, pero qunqaymantachu Dios Tayta pusaruwanman hermanoykuna chay compañeroykunawan chay Paucaya llaqtaman chayaruniku hermanos. Hinaspay campamento hana hana patapi nirqa chaymanta pasaniku y chaypi Juan vamos a pasear niptin pasani paseaq hermano tutakam paseamuq kaniku maypipas llaqtakunapi paseaq trabajasqayku puriq kaniku hasta medianoche chay chaykuna waytiastin sipaschakunata malograstin chaynam caminosta kaq kaniku hermano. Hinaptinmi chayaruniku hinaptinqa kachkasqa alabachkasqa payna iglesiapi hermanoykuna. Hinaptinmi mana pasaykarachirqa Juan pasa. Pero pasaykuptin, hermanoykuna, otra forma me encontré, hermano, totalmente chay rebelde hermanota yaykuruni, hermanoykuna, chay orakusqanku wasiman y chaypim chay iskay compañeroykunawan qipallapi sayachkani totalmente manchay mancharisqa hina, hermanoykuna. Hinaptinmi, hermanoykuna, chaypi, hermanoykuna, Dios Tayta qayaykuruwan mensajentakama qayaykuruwaptinmi, hermanoykuna, qunquraruni, hermanoykuna, Dios Taytaman kachun gracias. Y chaymi, hermanoykuna, ñuqa imawanmi creeni hasta kunan punchaw. Chay tuta sueñoyniypim, hermanoykuna, chay entregakuruni Dios Taytaman, cambiaron vidayta, hinaptinmi, hermanoykuna, chay sueñoyniypi ñuqamanta pasakun imaymana clase animal. Tortuga, culebra, sapo, imaymana clase animalmi ñawpaqniymanta lluqsikuchkasqa sueñoyniypi waknataña halaycharipukun, hermanoykuna. Y chaywanmi achikaruni, hermanoykuna, cambiado. Hinaspaymi, hermanoykuna, verdaderamente kusisqa wasiyman kutiramuni. Kusisqaña esposayta nini, ari kunan entregakaramuni, ari pasaniku, chay mamaypas chiqniraspan qarqurwara, hermanoykuna. Pero, hermanoykuna, chay Señorta chaskikuruni y chay punchawmantam, hermanos, kunan punchawkama Señorninchikta manam, hermano, dejanichu. Ari, manam ni kay mundopi kaq chay llapa imapas cosa del mundo ñuqapaqa millakuni, hermanoykuna. Amén, hermanos. Manam ñuqata piparikuwanmanchu chay chaypi ni aniversariopi ni chay chaypi fiestakunapi kachkaqta, mana nunca, hermano. Cuando llaqtaypi kanmi fiesta manará, pero chaymanta apartakuspaymi pasakuni. Tal vez mi mana kayna tukaraman maymanpas fiestakunaman y chay pasakamuni, hermano. Qayna watapas Qasapata, kay Qasapata Qarawasapi tarikuran qanin watapas, cada wata huklaman pasakuni y chayna mana siempre apartakuni, hermanoykuna, chay fiestamanta, chay imapas aniversariokunamanta, chaykunamanta cuidakuyllam, hermanoykuna. De repente qam chaykunapi purichkanki, de repente qampas chay paykunawan kuska hinaptinqa, ¿qué tal hermanopas purichkara evangelio chaypita purichkara? Solamente trago hapinallayman faltanki, kachkara kuskata kachkaraku. Y chaypim tomachkara nisunki, tal vez, hermanoykuna, nisunkiñapas, hermanoykuna. Amén, hermanos. Y chaynam kara ñuqapa kay tiempo, ñuqapa kara, hermanoykuna, hasta kunan punchaw. Señorninchik ha hecho muchas maravillas, obras en mi vida, hermanoykuna, en mi carne. De repente, hermanoykuna, kani yaqa iskaykama operasqa kanipas, pero sano, hermanoykuna. Amén. Iskaykama operado kani, hermanoykuna, Aquqasa fiestapi apirullawan tiempo público, hermanos. Chay apesturaman rirani, año 2000, año 2000 piraq, hermanoykuna. Hinaptinmi, hermanoykuna, chay apestrata apesturata ruwaruni viernes tardeta, inmediatamente cólico hapiruwan, hermanoykuna. Y chaypim soportaran chay cólicota waqaspay totalmente sábado punchawta, domingo punchawta caballollawan wasiman chayaramuni, hermano. Y chaypim, hermanoykuna, verdaderamente Dios Taytanchik obrara chay operakusqay solamente un mes operakuruni, killawan kachkan sanoña, hermanoykuna, manam operakusqay habitu puntataqa, hermanoykuna, llumpaytam chay doctorkuna kuchurusuq kanki, chawpita chitqarusuq kanki, hermano, kunan uchuychallatañam operan, hermanoykuna. Pero chaypim chawpita chitqarun, hinaptinmi, hermanoykuna, sanoña achikarun paqarinpi. Pero, hermanoykuna, chaypim chayaruni, hermanoykuna, qayna punchawlla uyarichkanchik palabrata. Maymantaq cristiano runakuna chayanqa? Maymanmi chayanqa, hermanos? Cristiano cuando wañukuspan, maymanta chayanqa? Señormanchu, paraíso terrenalmanchu, mayqanman chayanqa? Paraíso terrenal. Chaymanmi chayarqani, hermanoykuna, cuando operakuspa, hinaptinmi, hermanoykuna, chay paraisopi, hermanoykuna, pampapi kuyayllapaq uniformado jovenchalla, manam ni warmi kasqan, qhari kasqan tanteakuchu, jovenchalla pampapi kayna sillapi suma sumaq tiyaykuspan suma sumaq pampapi qayllaschalla bien uniformaditon tiyachkanku. Y chaymanmi chayarachiwan, hermanos, hinaptinmi chaymanta qhawaykuruni, qhawaylla qhawaykuruni, Juan Carvajal viene, nin chaynan pachata voz, hinaptinmi no, nin chayna hukña huk voz chaynata niramun, hinaptinmi, amados hermanos, rikcharuni o kawsarramunani, reaccionaramurani chay operacionpi. Amados, chayarani chay chay kuyayllapaq chay llapa siervokunapa kasqanta, hermanoykuna. Pero chaymi, hermanoykuna, reaccionarqaspayqa nini chay hospitalpi, gloria a Dios, nada chayllata rimayman kani, yanqa chayllata, gloria a Dios, sano y salvo. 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 Y chaynata rugakuchkaqtam pasaykarachiwan cuartoman, hermanos. Amén. Pero creí ñuqa, hermanoykuna, Señorpa hampiasqanta, Señorpa, arí, Señorpa utilizasqanman chay doctorkunapas operaykuwasqanta. Paqarintinqa purichkaniña, paqarintinqa willakuchkaniña, maychikaq unquqta kachkan hospitalpi, hina suyruntinkuna purichkan, maychikata killantin killantin purichkanku chaypi, tas yanqalla piñaylla piñachkanku, pero hermano chaymi niwanku, Señor, qam qayna punchaw yaykuchkan, kunan purikuchkankiña. Arí, imataq kankichik, cristianochu, católicochu kankichik? Arí, kutisqam kaniku, kaynam kaniku. Arí, chaypi willarini hermanokunaman. Arí, ñuqa cristianom kani. Arí, ñuqaqa kayna Diospa obranpi risqaypim kay colegio hapirqarintinkunaman sano kasaq. Y sano kasaq, y sano kasaq, y sano kasaq. Y chaymi ñuqapa creeyniy kachkan, hermanoykuna. Hinaptinmi, hermanoykuna, chaypi kutiramuni wasiyman, wasiypi killa kachkani, killallam kachkarani ya operado, fresco operasqalla killalla, pero watantinmi cuidakullanku wakin wawqi paninchikkunaqa. Pero imayna Diospa milagron, Diospa Diosninchik, hermanoykuna, chayachiyora anestesiawanmi Huancavelicaman. Manam cualquierachu chayachiyora anestesiatam chay tanto chay qanchis punchaw colicowan ñakariani wasiypi totalmente arpaykacharani, wawaykunam, hermanoykuna, todo evangélico, wawaykunam paykuna kachkara parejayaqkunaña, qarikuna iskay parejayaqmi kachkara, paykuna nin, hermanoykuna, mana ninchu risun ya brujuman, risun ya hawaman, risun ya wakman kayman hospitalman apasun papayninchiktaqa ninchu, sino kunanqa ñuqanchikqa kanchik cristiano, así es que papayninchik kaynata manam qawasunchu kaynataqa, ayunakusun paqarin punchaw. Halaycha ayunasun, halaycha, uywapas sayachun kanchapi, ñuñuq wawakunapas mamantapas ama ñuñuchunchu, halaycham ayunasun papayninchikpaq, sanoyananpaq. Papayninchik sana, chaynatam wawaykuna nin. Chay wawaykuna kunan qatichkan halaynin, hermanos. Operap kachkan pastor asistente. Amados hermanos, verdaderamente chaymi chay wawaykunata hasta kunan punchawkama wawaykunapaq, hermanos, ari mañakuni, hermanoykuna. Amados hermanos, wawaykunam pensarunku chayta ñuqapaq, sanidadniypaq, ari ayunakusunmi, ayunakurunkum. Chay colicowan ñuqa wakman kayman totalmente arpaykachachkani. Ñakarichkaniña colicowan ya wañuy puntopi hinaña kachkani, hermanos. Ayunamanmi churakurunku. Hinaspankum ayunakurunku. Tarden perdonta pasarunku hukninkumanta hukninkama. Hinaptinmi papanchik papasun rimarirun tarde tutaykuyta las 8 de la nochita rimarirun. Kay churiyqa necesariom chayanqa hospitalman. Pero ñuqaqa manam munaranichu hospitalman chayayta, hermanos. Manam munaranichu hospitalman riyta. Ari kunan punchawkunapas hermanonchikkuna, hermanonchik José willakuchkara ñuqataqa Tayta Diosllam operawan nispa. Pero manam ñuqapas chayta munaranichu. Mana así es que chayasaq hospitaltaqa mana manapuni may hina kay wasiypi wañukusaq. Chayna kachkaptinmi paso rimarirun, hermanos, chay las 8 de la nochitaña perdonta pasarunku. Hinaptinmi rimarirun huknin sirvantakama. Necesariom kay churiyqa chayanqa hospitalman. Hospitalpim operakamunqa. Anestesiaytam churaykusaq. Nanayninman hinaptinmi sanom chayanqa hospitalta. Ari sanom chayarani, hermanos. En cuanto chay las 8 de la nochita, hermanos, operaruwanku, o sea, chay perdonakurunku, hinaptinmi, hermanos, ari chay momento anestesianta papanchik churaruwara las 9 de la noche. Samarun, hermanoykuna, wiksay totalmente, kayna wiksa huntaña kakuchkan, totalmente. Chay viernes punchaw tarde mikusqaymantam qanchis punchawpi wiksayuq hinaña kakuchkani, pero sano, sanoyaruni, sanoyaruspaymi puñurusqani alto inticha qispimunankama. Hinaptinmi kaypiña carro, yuraq carro, kayqaya carro, ari carrom chayamunqa niram chay vaso niram, tutamantam yuraq carrom presentakamunqa, chaywanmi apanqa, chaywanmi chayanqa Huancavelicaman. Chay tiempopi karachu kay carro, hermanoykuna, 2010 manam karachu carro. Yawlimantas manaraqsi manam carcela chayarachu. Hinaptin hermanoykuna, pero imaynaya papanchik enviaramusqa yuraq yuraq carrota hermano, chay yuraq carrom apawara Huancavelicaman hermano, sanota, sano pasano. Sano pasano hermano, sano chayaruni Huancavelicata. Hinaptinmi hermanoykuna Huancavelicapim iskay hermanonchikkuna compañawachkan, mayor churi Yueli compañawachkan y paywan chayaruniku. Hinaptinmi hermanoykuna niwan kaynampata, sano richkani, papá kay sano richkan hinaptin manam emergencianta kachaykusunkichu, kachaykuwasunchu, sino rasadawan tuldurusaykiku, rasadawanmi tuldukuspaña takaykusunchik punkuta. Takaykunika emergenciata, emergencianta yaykuruniku hermanos, pero nini, señor, estoy con cólico, ¿por qué no? ¿Cuántos días? Estoy 7 días de cólico. ¿Por qué no? ¿Y por qué no has venido tan pronto? Y estaba yo lejos en viaje, y tierra, pasaykarachiptin hermano, sano, yaykuruni, sano kachkani, sano taña, lliw bañarachiwan, bañakuruni, lliw alistakuruni, cabamanña churawachkanku, suyruyuqkunataña, lliw yawarninkunata hurqurun, analizamuchkankuña, pero hermanoykuna, sano kachkani, sano hinalla wiksaypas bombo, hinaptinqa imatataq ruwasaq, sano kachkani, manachu medicinawan lluqsiriman, manachu kutikuyman medicinata, chayna pensamiento kachkan. Pero hermanoykuna, chaymi hermanos, cuando las 3 de la tarde chayaramun, kasqanmi nanay hapiruwan hermanoykuna. Totalmente chay punta nanawasqanmantaqa más peortam nanay hapiruwara totalmente manañam kaniñachu hospitalpi hermanoykuna, suyrutapas yawarñam hamukuchkan, kutikamuchkan yawarñam suyruman, hinaptinmi maqarispañam chay doctorkuna cambian huknin rikrayman, huknin rikraypipas chaynallam hermano, manañam kaniñachu, kuchuwaychiña de una vez, kuchuruwayña de una vez qaparkachichkani hermanoykuna hospitalpi. Pero hermanos, chaymi verdaderamente doctorkuna nin kaynampata, Señor, imanasqataq chayna tan nakanki, tan apurado kanki, ñuqaykuqa analizachkanikuraqmi. A ver, qam papata tarpukuni, paqari, hinaspaypanim paqariña minchaya kusicharunkichu, chayna ñuqayku analizachkaniku. Porque ima graveña kara ñuqapa chay situación chay dolor de estómago hermano, ya apéndice hermano, ya iba a reventar hermano, intestino delgado, intestino mayor, totalmente kalugu llaqta chinaña tumaymanpaq hinaña kara hermanoykuna, sin caso mana riymanchu kara, hina wasipi kayman kara, wañukuyman kara hermanoykuna. Pero Dios Taytanchikpa rimasqanwan Dios Taytanchik direccionninwanmi chayarani hospitalta. Chaymi hermanoykuna chaymanta lluqsimuspa hermanoykuna chaymi nisqaykichik killayuqllatam qayaraman hermanoykuna kay Jarabasamanta. Vista Alegремanta qayaraman. Bautizom kanqa hermano Juan pasakami. Carta chayaraman hermanos. Ima ninkitaq hermano? Ñuqa nini, risaqmi. Bautizamusaqmi chay qanchis. Voy a ir, voy a ir. Wawaykuna nin, ama papay imaynataq kaynaq rinki, riskuchalla operasqa. Esposay qaparin, imaynataq kaynaq wañurunqam. Mana wañurunkim seguro. Mana ancha ruray, voy a hacer. Y chay momento mi paqarintin chakiwan pasan, kay chakiwan. Chay tiempo kanchu carro hermano, chakiwan kayninta. Huk punchaw chayaruni, sábado tarde, domingota bautismo hanay wayqupi hermanoykuna qanchista bautizaykuni taytanchikwan hermanoykuna. Amén. ¿Cuántos creen, hermano? ¿Creen que Qanchistam bautizaykuni hermanoykuna chay killayuqlla operasqa. Kunanqa watantinmi cuidakullanku. Pero kunankama soy sano. Huktañataq pulmonta y kayta iskay operado. Pero estoy sano, hermanos, Diosninchikwanqa sanoyaykuykuna, hermanoykuna. Hasta kunan punchawkama sano. Y chaypi hermano papanchik oratuwan kunanqa iskayñam bautizananchik. Chay tiempo sapa chay hermanoykuna bautizaykuni. Machu chay runa Abraham, pitaq Abraham Guaman riqsinman kara hermano. Turuyuq runa kara. Riqsinkichik hermano Ali? Jarabasapi. Riqsinkichik Abraham Guaman kara turuyuq rikimanchik. Paytam bautizaykurani hermanoykuna chay. Wañukunchik kawsakunchik chay machu runañam kara. Paytam hermanoykuna bautizaykurani machu runa. Qanchista hermanoykuna. Pero hermanoykuna, cuando creen que iñinki de veras, hinaptinqa manam kanchu chay nanaypas, o manam kan, manam wiksallikinchu hermanoykuna. Manam iquyanichu, hasta kunankama iquyanichu chay chaypi ruwasqa papanchik obranpaqmi Señorqa ñuqataqa pusakuwara hospitalmanpas. Arí, hermanoykuna, manam yanqachu chaymi nichkaykichik, hermano, ñuqanchik Dios Taytata Ama Dios Taytamanta karunchasunchu, rebelakusunchu, ama Diosmanta ayqisunchu, porque Diosninchikqa poderoso Diosmi, atiyniyuq Diosmi. Arí, hermanoykuna, chaychik wañusqamanta Dios Tayta kawsarichira. Ha hecho muchos milagros. Pero ñuqapas hermanoykuna, a ver, chay killayuqllaqa llikirumanchik, frescollachik kara, hawachik sanearuman kara ukuqa hinalla. Entonces, hermanoykuna, pero chaynatam papanchik utilizaykuwara, hermanoykuna. Arí, chaymi ñuqa taytanchikta agradecikuni. Arí, taytanchik muchas maravillas cosas ha hecho en mí, hermanoykuna, durante tantos años, durante kay watakuna pasasqanpi, hermanoykuna. Chaymi ñuqa Dios taytanchikta kunan punchawkama seguini qatikuni. Chaymi niwachkanchik kaypi, amaya chay hukninwan hukninwan perdikuq warmi hinaqa qarin wasanchaq, warin qarin upachaq warmi hinaqa kaychikchu, u llaqta, u Israel, niwachkanchik palabra, hermanos. Ñuqanchik kasunchik pay esposonchikta ama dejasunchik, porque ñuqanchikpa esposonchik Señorninchik Jesucristo, warmipapas, qharipapas, machupapas, payapapas, wawapapas, qhariyninchikpa esposonchik. Entonces, amayá hermanoykuna ñuqanchik payta desabandonasunchu, amayá paymanta rakikusunchu. Paywanña kasun tutapas punchawpas, kasunchik Señortayá suyasunchik, hermanos. De veras sunqunchikmanta mañakuspanchik, amados hermanos. Amén. Amaya hukmanyasunchu. Amaya iskayasunchu. Amaya ima hamunqa lucha, prueba, hamunqachik necesidad, hamunqachik iquyay, hamunqachik hermanos imapas, pero Dios Taytawanya kasunchik. Dios Taytataya servisun, Dios Taytataya suyasun, Dios Taytapaqaya hermanoykuna imatapas ruwasunchik. Amaya aychapaqchu. Ari kunan tiempoqa llumpa llumpay aychapaq maskay. Llumpa llumpay runaqa hermanoykuna provisakuyta munan. Runaqa hermanoykuna llumpa llumpaytam cuando imanpas kan astawan mastaraq munan. Huk carronchu kan, huk carrotaraq munan. De repente wasinchu karun, de repente vecinonchu ruwarun matian ruwan, hinaptin paypas matian ruwayta qallaykun. Ari hermanoykuna llumpa llumpay kay tiempoqa llumpa llumpay runapa ocupacionninqa terrenalmente, ocupacionninqa materialmente, manam kanchu espiritualmente Dios Tayta maskay hermanoykuna. Amén, hermanos. Ari hermanoykuna, Dios Tayta maynatataq kuyasunki. Ñuqatapas qamtapas qalayninchiktam kuyawanchik. Qalayninchiktam taytanchik, verdad, akllakuwaranchik mamanchikpa wiksanmantapacha siervon kananchikpaq, ñuqanchik Dios Tayta qatikunapaq, ñuqanchik Dios Tayta servikunapaq. Ari hermanoykuna, kaynatam niwanchik Diosninchikpa palabran. Pero hermano ñuqanchik amaya rebelakusunchu, amaya hukmanyasunchu, amaya iskayasunchu. Tal vez hermanoykuna ñuqanchik amullanchik fiesta tiempolla, tal vez rikurinchik. Pero hermanoykuna, culton tardekuna iskay kimsallaña casarasunki. Amaya hermanoykuna qillakusunchu. Ari hermanoykuna ñuqa faltakunichik huk tarde, iskay tarde imapas nakaptin cultomanta, pero sigo adelante, sigo pastoriymi riqsiwan, ari manam hermanoy ñuqa faltakuymanchu, manam hukmanyaymanchu, manam pipa niwanmanchu, hermano Juan, hukmanyanki, kutirunki niwanmanchu, nada, solamente ñuqaqa hermano seguini adelante hasta kunan punchaw. Ayka tiempoñataq, 50 tantos años, sigo adelante, amados hermanos. Amén. Ari hermanoykuna, qamkunapas hermanoykuna Dios Taytata qatikuychik fiel. Diosninchikta qatikuychik warmipas qharipas ama hukmanyaspa, warmi qharipas kallpanchanakuspa, yanapanakuspa. Ari hukniki hukmanyanqa, hinaptin huknikipas vamos ninakuspa, chaynam Dios Taytata servikunchik, chaynam Dios Taytata alabanchik. Manam hermanoykuna ñuqanchik hukmanyachiwanchu, ni rebelakuchwanchu. Kay ñawpaq tiempopi imaynam nichkan kay profeta Jeremías, amaya rebelakuychikchu. Chay hukninwan huk qharikunawan perdikuq warmi hinaqa amaya pasakuychikchu huklawmanqa, sino kutimuychik niwachkanchik, hermanos. Amén. Chaymi hermanoykuna niwan Diosninchikpa palabran. Isaías 53 ta qawarisunchik, hermanos. Isaías 53, 6, ima niwanchik, hermanos? Todos nosotros. Aleluya. Aleluya. 53, 6 nin kaynampata, hermanos. Todos nosotros descarriamos como ovejas, cada cual se apartó de su camino. Mas Jehová cargó en él pecado de todos nosotros. Aleluya. Ñuqanchikrayku wañun wañun hermanoykuna wañura siminchik Jesucristo. Qamta ñuqata kuyawaspanchik ñuqanchikraykum wañuykura wakllay cruzpi chakatasqa. Wakllay cruzpi sufrira qamrayku ñuqarayku. Pero ñuqanchik chay Señorta riqsikuchkaspa, chay Señor ñuqanchikta kuyawaspanchik, ñuqanchikrayku wañuchkaqta uyarichkaspa yachachkaspam, llaqta rebelakuyta qallaykun, descarriayta qallaykun, huklawmanmi turbakuyta qallaykun. Manam hermanos conforme kay palabraman hinachu llaqta sirven Dios Taytata, hermanos. Chaymi nichkan kay Isaías profeta, cada cualmi como oveja perdido ripukunku, munasqankumanmi pasakunku. Amén, hermanos. Chaymi Isaías niwachkanchik, hermanos, chisilla uyarichkananchik palabranta. Animalkunapa riqsinmi sayananta, animalpas maypim watananta riqsinmi, pero llaqtayqa manam kasukunchu, manam uyarinchu, rebelakurunmi, rebeldiarunmi, totalmi rebeldim rikurirun. Astawanqa Dios Taytamanta kutiruspan llaqtaqa llumpa llumpay rebeldim rikurin, hermanos. Amén. Tal vez hermanoykuna wak llaqtaykunamanqa de repente pastorkunapas manaña Dios Taytapichu borregokunaña rikurunku. Tal vez chamankunaña rikurunku pastorkunapas, hermanos. Punta kaqkunapas chamanña rikurirunku, Dios Taytapa palabranta yanqacharunku, Dios Taytamanta anchurirunku, rebelakurunku, chaymi niwachkanchik palabra kay rebelakuyqa manas allinchu, hermanos. Imaynataq hermanoykuna rebelakurun chay astawanqa chay ñawpaq tiempopi, hermanos, niwachkanchik, hermanos, rebelakurunku Dios Taytamanta chay pueblo Israel Egipto nacionmanta hurqumusqan llaqta chay Abiram nisqan chay Jurí nisqan runam hermanoykuna Dios Taytamanta rebelakurun. Hinaptinmi chay momentum chay llapa chay rebelakuq runatam allpa pacha kicharikuspa millpurun. Amén. Y chaynam hermanoykuna kay tiempopaqpas kachkan llumpay sasachakuy tiempopi kachkanchik, llumpay sasachakuy tiempoman chayachkanchik. Arí, imaynam kay Venezuela llaqtata hinam verdaderamente llaqtakunata Dios Tayta nacionkunata terremotowanpas tukuyta qallaykamunqa, hermanos. Arí, hermanoykuna, kay rebelakuq runataqa, arí, chay Abiram nisqan, chay runata Curí nisqantam, arí, llapa qatiqnintinta, llapa runantintam, hermanoykuna, millpurun. Llapa runa, llapa Israel llaqta qawachkaptinmi, ñawinku qawachkaptinmi, qalayta millpurun allpa pacha kicharikuspan. Y chaynam kanqa kay tiempo rebelakuq runakunapaq llumpay Diosninchikpa piñakuynin. Amén, hermanos. Entonces, hermanoykuna, ñuqanchik amaya apartakusunchu Dios Taytamanta. Amaya imaña hamuptinpas, imaña haykaña hamunqa, sufrimiento hamunqa, chik hermanoykuna, imaymana clase problema, pero sigamos adelante. Papanchikta, hermanoy, papanchikqa wañusqa ñuqanchikrayku. Ñuqanchikta kuyawaranchik maynatataq, hermanos. Dios Tayta kuyawaranchik hinaspam sapallan Señorninchik Jesucristom sapallan churinta kachamura kay mundoman, hinaptin ñuqanchikta verdaderamente yawarninwan rantiwananchikpaq. Amén, hermanos. Yawarninpa precionmi kanchik, yawarninpa chaninmi kanchik, y paymi, hermanos, ñuqanchikrayku wañura rantiwaspanchik. Entonces, ñuqanchikqa, hermanos, paytam servikunanchik, payllatam alabananchik, payllawanmi kananchik, tutapas punchawpas, maypi chaypipas ñuqanchik Diostam alabakunanchik, hermanos. Entonces, ñuqanchik tal vez, hermanos, mundo hina tal vez ñuqanchik kachkanchik, tal vez mundoman pasanchik llumpayta, hermanoykuna, hapipakunchik mundopi kaqman. Ari kay tiempoqa llumpa llumpay mundopa ruwakuynin, llumpa llumpay kay tiempoqa manaña allin tiempoñachu, hermanoykuna, último tiempo. Kay tiempopi llumpay rikurin, hermanoykuna, astawanqa tecnología último moderno cambio manaña kanñachu, hermanoykuna, kay tiempopi astawanqa llapa jovenkunapas sipaskunapas ninku, hasta pachakuyllapipas paykuna ninku, y abuelopa pachanmi chayqa, abuelopa colorninmi chayqa, waklawman chay rimay kan, waklaw chupqalawman, wak pachaqaylawman chay rimay kan, abuelopa colornintachu rantichkasqa, Abuelotam chayqa, ñuqanchikpa colorninchik otro. Entonces, hermanoykuna, paykunaqa cambiakurunña. Y chaynam kay mundo, chaynam kay tecnología avanzar cambiakuruptinmi, llumpa llumpay kay tiempopi runa, hermanoykuna, manaña kay palabraman hinañachu kawsan, manañam chay ñawpaq tiempopi hinañachu runa kawsan palabranwan, astawanqa, hermanoykuna, conformistam kanku Diospa palabran uyarisqanwan. Conformem kanku Diosninchikpa kayna culton hamusqanwan. Manam espiritualmente maskayta munanchu, manam ayunakuyta munanchu, manam orakuyta munanchu. Entonces ñuqanchikqa, hermano, llaqtanqa, iglesianqa, ayunowan, oracionwanmi suyasunchik. Amén, hermanos. Amén. Hermanoykuna, ñuqayku Chimpalawpi waqayman alto patapi kachkan casa de oración Monte Olivos Cabildo pata. Ari ñaqachalla pastor qayaraman. Pastor, maypim kachkanki? Ari secretariom chaypi kani. Wak patapi hermanoykuna. Hinaptin qayaraman ñaqalla. Pastor, maypim kanki? Maquinata apachimuni. Ari pastor apamunqa. Ñam comisión nombrasqaña apamunanpaq niykuni ñaqalla. Ari hermanoyku wakpi kachkan ayuno cada quincenal ayunoman ayunopi kaniku hermanoykuna. Ari ñuqanchik hermanoykuna ayunotam rurananchik primeramente, hermanos. Ayuno más principal. Kay pachapi llapa tukuy mana allin vencenapaq. Ayuno oracionwanmi hermanoykuna ñuqanchik vencenchik, hermanos. Pero ñuqanchik mana ayunaspa, de repente mana ayunakuq runakuna de repente ninqaku, ay ñay ayuno, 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 ayunowanqa lliwñam desatratakuruni, lliwñam chulluruni, lliwñam, bueno, mikuymanta imaynata, mana mikuymanta kaymanchu. Hermano, ñuqanchikpaqa cristianokunapaqa ayuno, hermanoykuna. Amén. Ayuno principal, ayunowanmi hermanoykuna ñuqanchik vencesunchik tukuy imapas mana allinta. Mana ayunakuspaqa manam, hermanos, mana ayunowanqa hermanoykuna manam ñuqanchik atisunchu kay pachapi mana allin venceytas. Ayunowanqa hermanoykuna vencesunmi. Ayunoqa valenmi, hermanoykuna. Ayunoqa ñuqanchikpaq aún aychanchik permanecechiymi chay mikuymanta. Aún ñuqanchik, hermanos, permanecechiymi chay ayuno y chaywanqa ñuqanchikmi recapacitakusun, ñuqanchikmi masta wiñarisun, ñuqanchikmi masta Dios Taytaman anchuykusun, yachaytapas Dios Tayta quwasun. Pero si ñuqanchik, hermanos, mana ayunakuqqa imaynataq manam Diosninchikpa qayllanman chayasunchu, hermanos. Chaymi yachkanchik astawanqa, hermanoykuna, chay runakuna también rebelakunku, Dios Taytamanta descarrianku, apartakunku, imaynaya, hermanoykuna, paykuna mana astawanqa Dios Taytata munankuña serviyta, manañam paykuna munanchu Dios Taytaman alabayta, amados hermanos. Entonces, Diosninchikman kachun gracias kay momento palabranta, tal vez hermanoykuna, willaykichik hermano testimoniontinta, hinapas chaputapas, pero hermanoykuna qamyaykunayá, kallpanchakuychik, esforzakuychik, amados hermanos, ari hermanoykuna, Diosninchikman kachun gracias. Ari kaykamalla ñuqawan hermanoykuna, takiykusunchik, orakuykunanchikpaq huk cuartota, amados hermanos. Tal vez ora venciwasunña, hermanos. Amén, hermanos, hatariykuchik, hermanos. Vamos a cantar un coro, a ver, hermano. Hermano. Aleluya, gloria a Dios. Vamos a alabar, hermanos. Aleluya. Andaba a ver, hermano, hermano, se fue. Andaba pachawas, es una wasi, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa, chaymi ñuqapa wasi, chaymi ñuqapa. Kay pachamantapiqa pasajerollas kani, kay pachamantapiqa forasterollas kani, pasajerollas kani. Aleluya, Señor. Que horaria chayame, que puncharia chayame, que Wasi, chaymi ñuqapa wasi. Kichayki ñuqapa wasi, kichayki ñuqapa wasi. Kay hucha mundopiqa pasajeros kani, kay hucha mundopiqa forasteros kani, pasajeros kani. Horalla chayamun, punchawlla chayamun, ripukulla sinchita, pasakulla sinchita, ripukulla sinchita, pasakulla sinchita. Aleluya, sí, Señor. Kay pachapiqa kanchik pasajerollami, hermanos. Kay mundopiqa kanchik forasterolla. Ahora chayamunchikmi ripukusun, hermanos. Punchawlla chayamunchikmi pasakusun, hermanos. Aleluya, Santo. Papá, kay mundopiqa kaniku pasajero. Kay mundopiqa kaniku forastero. Papito Dios mío, gracias. Kay qampuña, kay temprano, Señor. Shimikikunata, ninaykipa pachayki, Taytay qamman kachun, gracias. Amado Espíritu Santo, papito lindo, Dios mío, gracias, Taytay. Kay palabraykita, Taytay, tal vez mi fallaykunipas. Pero, Señor, qamya, Taytay, kay momento, Señor, kaypi kuyasqay hermanaykunata, Taytay, qampuni kallpanchay, fuerzay. Qamya, Taytay, astawan tukuy manimanta cuidaykuy, guardaykuy. Papay, amaya, Taytay, kay churikikunata, Taytay, qampuni. Taytay, wiñachinki, kawsachinki. Qammi, Señor, astawanqa, Taytay. Cada uno churikita, papay. Palabraykitapas, Taytay, entiendiykachankiku. Sirviykikuna willayku atinkupas, Taytay, palabrayki umaykipi takyachun. Taytay, astawanqa qamman kachun gracias kay suma suma punchawnikipi, Padre. Qamman kachun gracias. Amado Espíritu Santo, Papito lindo, Dios mío, gracias al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, Santo, Santo. Aleluya, aleluya. Amén y amén. Amén, amados hermanos, Diosman kachun gracias. Y ñuqawan kaykamalla kuyasqay hermanaykuna, tal vez hermanaykuna Diosninchik palabranta willaykamaykichik, hermanos, y tal vez hermanos, Diosninchikman kachun gracias. Y entonces kayllapi tukuykuni, hermano pastor, gracias, hermano pastor. Gracias a Dios. Taytanchikman kachun gracias. Kunanñataq un punto importante tocawachkanchik. Estimados hermanos, gloria a Dios. Kunan uyariykunchik Diosninchik palabranta. Imam timanchik karqa? Rebelde kaymanta, gloria a Dios. Kimsa textopi rimapayaykuwanchik Diosninchik palabra. Ima nisqam Jeremiaspi? Jeremiaspi ima niwasqanchikmi? Ah, hukwan hukwan perdikuq warmi hinam qamkunaqa traicionaruwankichik, dejaruwankichik. Nichkan sumaqcha Taytanchik palabra. Diosninchik palabranmi manam pichu, manam pastor Juanchu. Palabranmi Taytanchik palabran. Abre. Gracias a Dios. Ah, chaynam kanchik runa. Kay mundopi kay allpa hawanpi runa kanchik chaynam, estimados hermanos. Gracias a Dios. Chaymi ñuqa nini, chay año 2019, 2020, chay chay chayna chay wata amallay kutiramunman nini. Imataq chay watapi karqa? Imam karqa? Unquy. Pitaq chayta chayarachimurqa? Tayta Dios miriki. Chay unquyta ninku contagiosom chay unquy nin. Llapa tukuy hinastin llaqtamanta kutimuptinkupas, hermanos, gloria a Dios, carreterakunatam wichqarunku, Wasikunapim wichqanakurunku. 15 días kachun ninqa chaypi nispa. Chay runachu apamunman unquyta, icha pitaq apamunman chay unquyta? A ver, tanteaykusunchik, a ver. Pitaq apamunman chay unquyta, hermanos? Rimamuychikyá, papay, mamay. Pitaq apamunman? Runa apamun chay unquyta? Manam, hermanos, pichu runachu apamun chay unquytaqa. Hinaspan COVID unquymi contagioso amaña, tupaykuychu amaña. Chay Limamanta hamuqkunatapas amaña. Wichqanakurunku carreterakunata chay nakunapi wichqaramun. Ñuqa kachkarqani Limapi, hermanos, Limapi kachkarqani ñuqa. Marzo killapim chay qallaykurun, ¿sí o no? Ajá. Ñuqapas kachkarqani Limapi, kutimunaypaq, kutimunaypaq kachkarqani, gracias a Dios, warmachaykuna ñuqapapas hermano estudian hinaptin, hakuchik papay, hermanoykunaman Limata nispan niptin hermanos, Limamanta escuela qallaykunanpaq, colegio qallaykunanpaq, kutimunayku kachkaptin, chay chayaramun. Ni colegiopas kanchu, escuelapas, nimapas kanchu, wichqanakurunku. Warmachayaq niwan, papay, manañas carro purinqachu, kunanchallanas carro kachkan, maymanpas rinanpaq empresakuna manañas purinqachu. Imaynanpitaq chayaq nini, gloria a Dios. Hinaptinqa, gracias a Dios, hina chaypi kachkaptiyku, hapiruwan hermanos ñuqatapas riki, chay, o sea, chayaramun chay, manaña puriykanñachu. Cierto, manaña puriykanñachu. Wichqachkanku, carterakunatas wichqachkanku, 15 días escuela ukukunapi, no sé, imata chay ruwankupas. Pero chay tiempoqa, o sea, chay tiempoqa, iglesiaman juntaykuraku seguramente. Qhawani, celularllantakamaña qhawani, gloria a Dios, hinaspa nini, ay, vida, upachu kay runakuna imaya, chay llaqtaypi runakuna, runachu apan kay unquyta imay nini. Chay unquyqa, por la desobediencia, hermanos, Tayta Dios kachaykamun, mayninta chaynintapas, por la desobediencia, mana kasukusqanchikrayku, mana ayunasqanchikrayku. Y ahora kunan kaypi kachkanchik kaylla. Manachu domingo punchaw, hermanos, gloria a Dios, juntay, juntayña kay iglesia juntayllapas kachuwanchik. Maypitaq runa kanan? Maypitaq wawakuna kunan? Maypitaq? Churintinchu kachkanchik? Maypi churi wawaqa, hermanos? Gracias a Dios, allintam chisi niwanchik, Diosninchik palabra huknin pastornintakama, ni profesionalninchikpas kaypiqa kanñachu manaña. Maypiya? Ñuqap kaypi kachkan warmachay, hermanos, universidadmanta kachkan, chisilla hayaykamuni kanan hina temprano, hakuchik fiestam kachkan, fiestas kachkan Uchku Sinkañanpi. Amén, papá, hakuchik pasakusun suyaykamuwayku Pampa Amarillapi. Aquí está, hermano, aquí está. Universidad kaypi kachkan estudiaq churin. Maypiya cierto kanan churinchik, hermanos, maypiya? Maypiya warmanchikkuna? Kanchu. Tayta mamalla kaypi servichkanchik. Y wawa churqa? Noé, hermanos, Noé. Tayta mamallachu salvakura? Churintinmi, llumchuynintinmi salvakura, hermanos. Venezuela llaqtapi papay, mamay, Venezuela llaqtapi imaynataq pasaron kunan? Imaraykutaq chayarun chay llaqtaman? Seguramente desobediencia karqa. Mana kasukuq karqa. Mana pobrekunaman haywaykuq karqa, mana visitaykuq karqa, hermanos, gloria a Dios, seguramente chayna karqa. Chayraykum riki pasaron chay Venezuelapi. Ahora, no sé, may llaqtapis, hermanos, kunallan Diosninchik palabranta yachaykunchik, may llaqtapi mana sumaqchata qhawaykunichu, ña kunan, hermanos, chayarunña, huklaw llaqtaman nina para chayarunña. Nina para chayarunña. Hinaptin kunan niwanchik imayna? Ninawansi kananqa kay munduqa tukusqa kanqa, papay, mamay. Mana yakuwanñachu, mana imawanñachu. Chaqaya Malaquiaspi nichkan, Malaquiaspi chaqay niwachkanchik. Ñam chayaykamuchkanña horno hina rupakuchkaq, horno hina rupakuchkaq punchaw, chaypis halay halay rupasun, hermanos, halaycha rupasunchik. ¿Por qué? Desobediencia kasqanchikrayku. Desobediente kasqanchikrayku. Gracias a Dios. Taytanchikman kachun gracias, hermanos, gloria a Dios. Chay contagioso, chay unquy contagiosopi manam ñuqapaqa contagiosochu karqa, papay, mamay. Y manataqmi riqsinichu. Enfermerokuna hospitalmanta, nakuna postamanta doctorkuna hamuspan niwan, vacunasayki niwan. Hinaptin ñuqa nini, manam doctor chay unquyta, chay pandemia ninkichik, manam chay contagioso ninkichik, manam chaychata riqsinichu ñuqaqa. Imayrikuq yachaykamus, riqsiykachiwankiman, willachaykuwankiman nini chay doctorkunata ñuqa tupaspay, chayna niwaptin. Vacunasayki niwaptin. Manam riqsinichu chay, imaya chay unquy kakunpas contagioso nin. Pero Limapi kachkarqani, hermano, gloria a Dios, Limapi kachkarqani, hinaptinmi hayamuwan numeroyta, hayamuwaptin rini, arí kayna ventanakunallatañam, hermano, chay esposonkuta, esposankuta dejaruspan haywachaykusqa ventanachallantaña. Hinaptin yaykuruni. A ver, hakuchik, ñuqata, a ver, rapiruwan, a ver, unquy. Haku, urasun, a ver, hapisa ñuqa. Yaykuni, asuykuspa hapini, urani, gracias a Dios, ahorita estoy sano, hermanos. Sano kachkani, mana chayawanchu. Ña thupas hayakamullan chayna. Ñata pasani, hapini, hermanos, hinaspay. Pero wakin runaqa contagioso ama asuykuychu. Way. Manam contagioso papay chayqa. Chaqaya nichkan Salmos 91 manta urayman nichkan chaqay papay mamay. Si qam ñuqawan qam kasunchik, hermano, o sea, obedienciapi kasukuq kanki, manam ni wasikimanpas ima unquypas chayamunqachu nin chaynata. Amén. Tayta Diosman continuakunki, kasukunki, obedecikunki naptinqa, manas ima desgraciapas wasikiman chayamunqachu. Salmos 91, chaymanta urayman rimaq chaynachata. Gracias a Dios. Taytachiman kachun gracias, kanan huk punto tukaykuwachkanchik. Punto de ofrenda. Kaypim kasunchik con nuestro hermano pastor Abraham. Gracias a Dios, paywanmi kasunchik kay ofrendapi. Gloria a Dios, hermano Abraham. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Primeramente doy gracias a nuestro divino, a la segunda hermanos pastores, ministros, obreros, toda la congregación. Muy buenos días, hermanos. Gloria a Dios. ¿Cómo estamos, hermanos? Allin punchaw kay domingo punchaw kachun, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Hora rato ya, hermanos. Sayariykusunchik ya. Hermananchikkuna, pasaykamusunchik, hermanos. Amén. Vamos a dar una alabanza, hermanos. Gloria sea al Señor. Hanaq pachapi tiyaq Diosnillay, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Hanaq pachapi tiyaq Diosnillay, ofrendallayta apamullayki. Hanaq pachapi tiyaq Diosnillay, ofrendallayta apamullayki. Manam achkachu nitaq asllachu, atisqallaytam apamullayki. Manam achkachu nitaq asllachu, atisqallaytam apamullayki. Aleluya, sí, Señor. Hanaq pachapi tiyaq Diosnillay, ofrendallaytam apamullayki. Hanaq pachapi tiyaq Diosnillay, ofrendallaytam apamullayki. Manam achkachu nitaq asllachu, atisqallaytam apamullayki. Manam achkachu nitaq asllachu, atisqallaytam apamullayki. Aleluya. Kuyay wawqillay, kuyay panillay, ama Diosmanta suwakusunchu. familia. Ama Diosmanta suwakusunchu, aswan qusunchik kapuqllanchikta, Diospa obranpi servikunapaq. Aswan qusunchik kapuqllanchikta, Diospa obranpi servikunapaq. Santo Dios, kuyay wawqillay, kuyay panillay, ama Diosmanta suwakusunchu. Kuyay wawqillay, kuyay panillay, ama Diosmanta suwakusunchu. Aswan qusunchik kapuqllanchikta, Diospa obranpi servikunapaq. Aswan qusunchik kapuqllanchikta, Diospa obranpi servikunapaq. Aleluya. Amén. Quien vive, quien salva. Palmas para Cristo, hermanos. Gloria sea al Señor. A ver, vamos a Icha faltaykunkichik, hermanas. Gloria a Dios. Ahí está, hamuykuchkan, hermananchik. Gloria a Dios. Aleluya. Vamos a bendecir, hermanos pastores. Gloria sea al Señor. Vamos a orar, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Gracias, Dios Todopoderoso, Dios soberano. En esta mañana, papá, sí, Señor Jesucristo, tú mismo, papá, recibe tu